CH-vea rajatud kuulduslaulurava. Arenduseks kulus üle 4 miljoni euro. Põltsamaa lossi väravahoone ja konvendihoone seisid varemetes ligi 80 aastat, aga on nüüd saanud uue alguse. Just konvendihoone taastamine oli kogu projekti keerulisem osa, sest 4 aastat tagasi oli see kehvas ja lausuohtlikus seisus. Müürid olid väga lagunenud, lossi torn 7 korrust kive langemas, et see on olnud ehitajatele väljakutse meile kõigile. Ja kui me 20. aastal alustasime selle varjupargi koristamisega, siis kohati oli seda ladestunud siia 4-5 meetrit. Et see oli üsna märkimisväärt töö ja suve jooksul me vedasime siit välja kuskil 1500 tonni ehitusprahti ja teist 1500 tonni materjali taaskasutuseks. Lossitorni tippu ehitatud vaateplatvormist avaneb uhke vaade ümbruskonnale. Väravamaja on saanud külastuskeskuseks, kus saab tutvuda lossikompleksi 7,5 sajandi pikkuse ajalooga. Lisaks siis ajaloolistele hoonetele on korrastatud ka 80. aastatel ehitatud nii-öelda restoranimaja ja muuseumihoonet, õuala ja muidugi üks väga oluline osa sellest protsessist on peenutlüüri konsulteerimine. Ja kogukonna jaoks on see kindlasti sammuse unistuse täitumine, sest et palju oleme kuulnud siin sõnama, et kas meie silmad sellepärast see taastamist enam näevadki. 3,5 aasta jooksul on kogu kompleksi ehitusse panustatud kokku 4,6 miljonit eurot. Aga siiski jäiti mõnedki soovitud plaanid rahapuuduse tõttu ära. Lähim eesmärk on ikkagi see projekteeritud osa, kus igal siis konvendihoonel on ka käiguteed ja võimalus siis nii-öelda külastajal liikuda siis ümber ringmüürid. Ja kõik need, mis algselt projekteerimist välja jäänud tööd, siis selle maksumus oleks umbes 3 miljonit eurot. Ilmselt tänastes hindades viiame selle raha ka kunagi kuskilt leida. Täna oli uuenenud kompleksil esimene proovikivi, sest lossi hoovi vastvalminud laval toimus Jõgevamaa laulu ja tantsupidu. Ja mida?